Sunpha ipi uva masapen in Pathen thangvahna kahin pe masan. Tuni nukha jong hi chomcha Pathen thu a na kihoulim kit u hitin. Hiche ni dinga chun topic ding chu ipi ham ti ahile, na galmi chu koi ham ti chu, tahsa langa i galmi ahin, lhagao langa i galmi chu koi ham ti chu ihin seidoh hin, hijeh chun lunglut tah a ina ngaipeh diuvin jong kahin tem kit in, chujongle ka YouTube channel hi sermon chomcha cha hijongle ina ngai pan diu ahitai ti jong chu kahin seidoh hin tin. Bible chang chu hile Exodus bung 2 chang 11 apat a 14. Sim pan taute, 11. Mosi akikhenlet phat in nikhat chu apotdoh in asopite henga agachen. Chule apohgih chengse chu avelen ahile, hichea chun Egypt mipa khat in asopite Hebrew mi khat ana den pet amutai. Hichun aman hilam khu avel loijin, koimacha umlou phat in Egypt mipa chu athat in, neldil a avui mang tai. Ani ni lhin nia agapot kit ahile, vetan Hebrew mi ni ana kisuto a, ana kinah lhon amun. Athemmopa jah a chun, ipi dinga nangma nagolpa naden ham, tia aphoh le, athemmopan jong, koi ham nangma keiho chunga lengchapa napansah a, chule athutan dinga natundoh chu Egypt mipa natha banga chu kei jong tha ding neigot hinte ong, ati phat in, Mosi jong akicha tan, kathilbol hi min ahetdoh hite, tei ding ahi, atitai, tin angaito ui. Chan chu hin tin, athu simnauva Pathen in avel in phatthei boh kit hen. Bible chang chu isim tauvin, ihe tauvin. Herod in naosen thagam dinga, pasal jouse thagam dinga ana ngaito in. Hinlah Pathen in Mosi hi ana vengin, naopen sah teni a kona hinghoina ana changin, Pathen alungset jal in, hijeh chun ama ahung kikhenlet in, nikhat chu agapotdoh ahile, asopite na atoh chu amun, avet lele ahile, asopite hon toh gamdang mi, Egypt mite toh ana kinah chu amun. Hiche phat chun aman jong mi umlou pet in Egypt mipa chu that tan ahi. Ipi jeh a hiche seidoh nom ham ti ahile, het jong ana het khah lou hin asopite aneo a pat a hinlah, ipi ti seidam, sopi khat, thisan khat ahinna jal a chu pohnatna khat anei tei ding ahi. Eiho jong, tekah na kei jong, nang jong, gasei dinga, Thadou Kuki ahilouleh Kuki kitiuvin. Hiche chu athu chom um tan tin, nang jong chu mun khat a min na engbol henlang le, kei jong, nang jong, hita chu, ipi ti seidam, lungsetna ahilouleh ngailutna kinei tei ding. Hichu ipi vetsah ham tile, thisan khat hina vetsah ahin. Hijeh chun tuni nukha jong, koi ham i galmiu chu, Israel te a galmi chu koi ham, galmi chu le Egypt te ahin, hijeh chun atha ahin. Hinla eiho hi koi ham i galmiu ti chu ngaito phatah a, ngaito phat nahin. Tekah na Naga, Meitei, Pangal, hiche thum hi Manipur a cheng bom ahiuvin. Hoiche pen ham i galmiu? Ahilouleh i galmi chu i lungset diu ham, ahilouleh i galmi chu i vetda diu ham? Hinla Old Testament a, Mosi dan dungjuia chu mi, Na beng phe langkhat na beh le khat jong dopi, langkhat lang jong dopi in, ahilou jongle min nabol bang chun nang jong hiti chun bol in, atin. Hinla hiche khang chu akichai tan. Hinla tua hi kingailut phat ahin. Bible chang khat hiche nung chun khat hin sim ing kating. Bible hin sim ing kate. Bible chang chu ga simdoh ute, Rom bung 12 chang 20 chu simdoh ute. Ahin namelmau chu agil akel ahile annehsah un, adangchah le twi donsah un. Chuti bol leu chun alu chunga mei-am sepkhumpeh nahi diu ahi. Chule Proverb bung 25 chang 21 chu ga sim ute. Proverb bung 25 chang 21, 22 chu sim kit ute. 21, namelma chu agil akel le annehsah in, adangchah le don ding twi pen. 22, ajeh chu hitia nabolpeh le chun alu chunga mei-am sunkhumpeh nahi ding ahin, Pakaiyin kipaman napeh ding ahi. Chan chu hitante, thuhing simnauva naipan velem Pathen in phatthei boh kit hen. Tua chu isim tauvin, nagalmi chu annehsah in, don ding twi pen, chutile alu chunga mei-am kisunkhumpeh bang ding ahi ti Pathen lekhabua konin imu tauvin. Tuni nikhoa kaga seidoh nom chu hile, koiham imelmau, tahsa langa gasei dinga, joa kahin sei, Naga ahin, Meitei ahin, Pangal ahin, hiche Manipur sunga eiho thum sehseh hichen bom, hoiche pen ham igalmiu. Lhengdoh utin, hedoh utin amaho hi taopeh ute. Chutia hile, taopeh uva hile, vangam a jong kipaman nasan diu, leiset a jong kipaman nasan diu. Ajeh chu, itaopeh uva hile, eiho dinga chu damna hiding ahin. Tekah a koiham, agalmi khat hung o bu nekhom te tia, atem dinga, atem jongle khat pa chun, amapa hin, hi, pu hian isopeh ding, itha ding ahi, ti chu min agel thei ahin. Mihem hina chu. Hijongle, hiche chu ahipon, tua kahin sei hi. Taopeh utin, ama dingin thilpha bol utin. Chutile, eiho chun, vangam a gou kikhol diu. Chujongle, chamna jong um ding ahi, ti chu gaseidoh nom hin tin. Chule, tuni nikhoa, Pathen in abol banga, Egypt mite apuidoh banga, eiho jong hi, nikho khat le, ipi ti sei ding ham, gasei lang, kijapi lou helin, igam u, ti taute, eiho gam, Kuki land ahiloule, Zalen gam, ti hi, ipuilut teitei diu ahin. Pathen in ban ami Israel te, kum 70, gamdanga genthei tah a ga um uva, ahivanga kum 70 jou langa Pathen in agam uva ahin lepui ahile, iti nalungneo u ham, lungneo ngailou, jeh a chu Pathen hi ijakai bol thei, Alpha le Omega, patna le chaina ahin. Pathen hi, Pathen a mo kingai jeng u hitin, tao hat u hitin, chujongle, hiti chun bol leu hen, Pathen in ilampi piu eisempeh diu ahin. Matthew in asei banga, amasatah in ama gam le chonphat nahol masan, ti chu tho leu hen, Pathen in eiho lampi eigonpeh diu ahin. Eihon, amasatah a ama gam le chonphat nahol masat sanga, Pathen joh in, ei dinga thilpha anbol ding, ei joh in ama abana le bol ding chu, chu Pathen lekhabu jong nompon, hiche sang chu, ei joh hin bol masat ding, hijeh chun Pathen in ban, kum 70 lampeh, agam lang uva ahin lepui thei, ahi, eiho jong tua hi. kiphin phin bang uva, phat lhing nailou hin, ngah hah un tin. Aban ban a Pathen in eiho dinga lampi in sempeh diu ahi, ti jong chu kaseidoh nom in tin. Chule kahin sei bangin, koiham imelmau chu phatecha in hedoh utin, phatthei boh utin, taona manpeh utin, chutile eiho a dinga Pathen vangam a igol khol diu, chujongle maban a jong inampiu jong lolhing ding ahi, ti jong chu gaseidoh nom uvin. Hijeh a chu tahsa ging ahi jeh a chu isopi khat chu min avoh a ahilouleh, ahot bol a ahile, kivel lal le hin. Hichu ipi vetsah ham tile, sopi khat nahi nau, tina ahi. Gah tekah in, kei khat chu min ivoh hen lang, Meitei ahilouleh Naga chun gah mu jongle, ilungset jongle, iti sei ding ham. Pohnatna um vanga serious lou ding hinla. Gah sei dinga, nang le kei, gah sei dinga Kuki, ahilou, eimi khat in, eimu hen lang le, amaho sanga chu lungset ding ahi ti jong chu hetthei ahin. Tua jong itoh kha diu ahin. Ken jong katoh kha tan. Imite ho, ahilouleh, inam mite ho, min alam louva hin bol phat le, imu ji phat le, ipu, akipuna jin. Ahivanga chapang akihi jeh in, imacha akisei thei pon. Phal ding jong, akiti jongle, akijapan jin jol le min. Ipi ti sei dam. Gel khel inte, nang chapang, tia jong, na thap thei in, hinla ken jong. Katoh kha jeh chu, kahin sei ahin, hijeh chu, igalmite hoa kona, hi, koi ham ti chu, hedoh masa utin, igalmite chu phatthei boh leu hen, eiho dinga hamphatna ding ahi. Hijeh chu, Mosi in Egypt mipa atha hi, ipi jeh ham ati ahile, angailut asopi, athisan khat ahi jeh chu, atha ahin, hiche ngailutna vetsah ahin. Hijeh chun nang le kei jong, muntin gamtin a isopi, mi akibolsetna ahilouleh, alam louva ahilouleh, amin a-eng bol ahile, huh ding ahi ti chu, hiche Mosi in aloipa ahilouleh, amite ahuh banga hi, nang le ken jong, hoilai a um jongleu hen, ahuh cheh ute, ti jong chu, gah seidoh nom tin, hijeh chun tuni nikhon, tahsa a imelmau chu phatecha in hedoh utin, nahetdoh lou ahile, imacha lou diu ahin, hijeh chun, ihetdoh uva le, Pathen in masang lampi jong hi in gonpeh diu ahin. Tahsa a melma neilou mi chu, ipi ti sei dam. Amimo ahilouleh, tabang hin. Melma khat um jeh chu, ei jong aban aban a, lolhinna kimu thei ahin. Tekah a, mi khat chu, mi khat toh nakidou ahile, ama sanga chu phatjop ding, ahilouleh, nakitet hen le, gam khochan naphah thei ahin, hijeh chu. Galmi umlou ahile, nam mi jong hi, hithei lou ahin, galmi a kona, hinkho man ji dan jong hi, hethem ute ti jong chu, tuni nikho a, tahsa lama igalmiu chu, tabang ham, lungset ding ahi, avel in gah sei lang, athulhun lui laiya, tit for tit kiti ho vang chu, thulhun thah in aphal tapon. Hijeh chun, ajo a kahin sim bang chun, phatthei boh jou tin, amaho a dingin, taopeh jou le hen, eiho dinga chu, vangam a jong, gou ikhol diu, leiset a jong, hamphatna jong ichan diu ahi, ti jong chu, gah seidoh nom hin tin, tahsa lama, igalmiu, seinau hichan chu hin tin, abanin, lhagao langa, igalmiu, jong chu gah sei kit u hitin, koi ho chu ham, lhagao lama igalmiu chu, ti chu, Bible chang khat kahin simdoh kit ding ahi. Bible chang khat na simdoh te o. First Peter bung 5 chang 8 simdoh te. Limgeh chan umun kihong phauvin nakidoupiu, tia bol chu keipi bahkai kitum banga koi kava lhum thei dem ti, tia hol le a vah le ahi. Thingsimna avelin Pathen phatthei boh kit hen lang. In sim tauvin. Kidoupi pau hi koi ham tia ahile, Diabol, keipi bahkai tabang ahin. Keipi bahkai khun gamla khu neh ding hol a kitum hen hon a hinkho, koi kane dem tia hinkho aman jing ahin. Hijeh chun eiho jong, Christian te jong, hiche a kon hin kiveng phau tin nang le kei jong, Satan hin muntin gamtin a hin koi kava lhum dem tia ahol a vah le le ahi jeh in, Pathen hatna song pumin kiveng jing utin. Hijeh chun Satan hi ipi ti sei ding ham, limgeh cha hinkho aman. Hinla Satan hin ipi ti sei ding ham, manchah ti ding ham, mi alung lhepna ahilou le, kasei ding amanchah pipen chu ipi pi ham, ti jong chu khatvei ana simdoh utin. Tukhang, Eden hon a pat a ahin manchah chu ipi manchah ham ti chu, in sei diu hin tin, chuchu ipi pi ham ti chu na sim u te le. First John bung 2 chang 16 toh 17 chu khatvei sim kit u te le. 16, che he le, joa kan sei banga chu, Satan in Eden hon a pat a ahin manchah thil khat chu, hiche hi, ahi ti chu, ipi pi ham ti chu kan simdoh ding ahi. 16, First John bung 2 chang 16, 17. First John bung 2 chang 16, 17. 16, ajeh chu vannoiya um jouse, tahsa lam ngaichat, mit deichat, hinlai kivahchoi, hichengse hi Pa a kon ahipoi, vannoiya kon ahibouve. 17, vannoi leiset thil ngaichat mangthah ding kon ahitai. Ahin Pathen lunglama chonpa chu ahimatih chana um jing ding ahi. Thungsimna uva naipan velen phatthei hin boh kit hen lang. Kan sei ma bangin Satan in amanchah hiche hi, tukhang a amanchah nalai vanga, amanchah vanga hi mihem ten ipi ti sei ding ham. Lhepna a kilhalha jing ti tabang ahi. Tekahna eihon jong mi khat football peh ho khun, a tactics ho khun, mi khat a kichepna khun ga mang hen lang, mang mang jing hen lang le, hetdoh diu hin. Iten bol le, ite bol le, ti chu, hetdoh thei. Hinla ama hin, Eden hon a pat a hiche hi, ahin manchah a tukhang a ahin manchah a koiman amo hetdoh pon. Hijeh chun, hiche hi Satan in manchah ahin, tahsa lam ngaichat ga sei dinga tulai a, alhangpia mi jousen tahsa lam ngaichat na kiti ahile, het jing sau hin, seilou a jong, hiche hi mi jousen, hiche hi lhepna a lut ahitan abana, hinlai kivahchoi ti chu ama le ama kiloupisah, ahilou vang ama kithupisah, kihoithosah, ti mi jouse um ahin, abana mit deichat, mit deichat kiti ahile ipi ham, mit deichat. Thil khat chu ivet na hile, ama ivet na hile, engsetna kidim jing, kideichat ama chu, ama nei le gou ahilou le, a in le lou ahilou le, athil kideichat ta chu. Hiche hi Satan ahin. Hijeh a chu, hiche a kona hi kivendoh na diuvin Pathen lunglam ipi ham ti hol u hitin. Vannoi lei 17 chun aseina chun, vannoi leiset thil ngaichat mangthah ding ahi. Mangthah ding ahin. Hijeh chun rapture a, iche tou phat le nang le kei jong mangthah ding ahin. Hijeh a chu mangthah ding kon hin Pathen lungdei a chon u hitin ipi ham Pathen lungdei chu. Ahilouleh, ipi ti um leng Pathen kachunga kipah da ham, ti hi ngaito le hon kadei jin. Ajeh chu, ajo a kan sei. Tahsa lama igalmiu chu koi ham, mihem ahin. Lhagao lama igalmiu chu koi ham tia le Satan ahin, Lucifer le ama hi igalmiu. Nagalmi toh nakicham a, nagalmi chu nangailut na ahile, nikhat le nang nathi thotho ding ahin. Chonsetna chu nangailut na nabol bol jing ahile, chonset chun nikho khat le nantha thotho ding. Nagalmi nalungset le nagalmin nikhat le nang nahin letha ding ahin. Hijeh a chu tuni nikhon igalmiu hi tahsa lama jong hetchen u tin. Tahsa lama chu hetchen ding, taopeh ding ahin. Hinlah lhagao lama vang hi taopeh lou ding. Kivendoh ding, Pathen hatna sunga hinkho phatah a man ding, lhepna lhah lou ding tina hi ahin. Hijeh a chu vannoi leiset hi aning kital hitan, amanthah ding kon cha bou avah tan. Hijeh chun nang le kei jong Pathen lungdei a chon u hitin, ipi ham kabol thei kham, ahilouleh ipi ham Pathen a dinga kabol thei sun. Akeng na pang chun, ipi ham kabol thei, sum le pai ham, ahilouleh, sum le pai nei pang chun, ipi ham Pathen lungdei lam a hiche kibol le, Pathen lunglhai inte, ahilouleh, aho pang chun, hiche kibol le, Pathen lungdei hinte, ti chu gel lou tin. Ikidoupi pau hi koi ham, nakidoupi pa hi nangailut na ahile, nikhat le nang nathi ding ahin. Chonset hi nangailut na ahile, nakikhenpi thei lou a le, nikhat le chonset in nang nahin tha nikho le navangset ding ahi. Ti chu tuni nikho a igalmiu chu koi ham. Tahsa lama ahin, lhagao lama ahin, igalmiu chu koi ham ti chu hetchen u tin. Teu, hiu tin, Pakai a dingin ga phao soh te, ti chu tuni nikho a iga seidoh nom hin tin, tuni nikho a deisah val a iseikhel um uva le, Pathen in eingaidam tauvin tin, iseikhah ho um a le Pathen in angai jouse dingin phatthei hin boh tahen, kipah e.